Populasaun iha Peruna, suku Bairru Pité, kuaze semana tolu ona la asesu bee moos. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cristina Yuri Rebelo identifika, Bairru Peruna, suku Bairru Pité, postu Dom Aleixo, munisípiu Dili, kuaze semana tolu la asesu ba bee moos. Nia hateten, ida-ne'e problema boot ida, tanba bee moos sai hanesan direitu fundamentál ema hotu nian, nune'e governu tenke tau atensaun ba situasaun hirak-ne'e, liuliu Bee Timor-Leste Empreza Públika, atu foti alternativu ne'ebé di'ak, hodi responde ba preokupasaun sidadaun sira-nian. Ema hela iha Perunas, suku Bairru Pité, kuaze semana tolu la hetan asesu ba bee moos. Ida-ne'e problema boot ida. Ha'u hanoin katak governu tenke ser haree situasaun sira-ne'e ho sériu. Bee moos ne'e sai direitu fundamentál ba ema hotu nian. Katuas-ferik sira, inan-feton sira, inan sira ne'ebé mak isin-rua, labarik sira ne'ebé mak bá eskola, se bee la iha saida mak akontese ba sira. Se karik mak bee husi PAM sira depende ba mak la iha, pelumenus Bee Timor-Leste ka BTL ne'e bele haree took. Alternativu saida mak ita bele oferese ba ita-nia sidadaun sira ne'ebá. Favór ida tau matan ba situasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.